lero ndabwera ndi nkhani yake ndi ya mwanayu amachokera ku Mangochi, anabwera kuno ku South Africa miyezi 5 yapitayo. Mwanayu amachokera mu dera la TA Gyalasi ku Mangochi, ndipo kubanja kwawo ndi anthu ovutika kwambiri. Ndi mwanayu anapanga chiganizo chobwera ku Joni kuno kuzesa mwayi. Makolo ake ankankaniza usapite ku Joni, koma mwanayu ataona mavuto amene alili pakhomo pakwawo anawapempha makolo aja, chonde makolo ndilole ndipite izi ndizi, mpaka na makolo aja anavomereza. Ndi atabwera kuno anakhala miyezi 2 asakugwira ntchito, amangokhala. Kenako uno mkulu wina wake anabwera kumene amakhala kuja kuzamuza mwanayo, pena pake pali ntchito yake ndi yopekera matope kapena kumanga nyumba, ngati ofuna ndingathe kutenga kuti ukagwireko. Ndi mwanayu ataona nthawi imene wakhala kungokhala, anaganiza zoti mwina ndipite umeneko. Ndi mwanayu anapitadi. Mwanayu amakhala ku Pretoria, ntchito inali ku Rustenburg. Atafika kumalo kuja anaona zoti kumalo kuja siku site koti anthu amamangako manyumba, kunali ku mgodi. Ndi kenako anangodzivomereza. Atafika kumgodi kuja, kenako anamuza ntchito yake ndi ya mungodimu muzilowa muzitenga mokopa. Ndi mwana uja anachivomereza, okay chabwino. Ndi ntchito imene imachitika ku mgodiku samasaka golide ayi. Monga mukudziwa mungodi mumakhala magesi, mumakhala nthambo za zikuluzikulu za magesi. Ndi migodi imeneyi ndiyoti inatsekedwa ndi boma. Anthu aka migodi anayisiyasiya anapita m'mayiko ena monga ngati Burkina Faso, Congo, kokatsegula migodi yawo, anathawa mu dziko la South Africa. Ndi migodi imangokhala, ndi anthu amapanga timakampani tawo ndikumapita ku migodi kuja kukasaka kopa osati golide ayi. Koma apolisi akakupeza umakhala mlandu waukulu, ndipo umakhala zaka zochuluka uli mundende, chifukwa choti siwe ololedwa kupita ku mgodiko. Ndiponso anthu amene amagwira ntchito ku mgodiko amakhala ndi mifuti izi ndi izi, ali ngati zigawenga. Ndi mwana uja analowamo mugodi muja, ndi amasaka kopa momutenga. Anthuwa anayambira ku Rustenburg, kumene ankafuna katulukire ndi ku Mpumalanga. Ndi anakhala kwa miyezi ali pasipa kugwira ntchito masana ndi usiku. Akhala ye. Ndi pamalo pamene ankafunika kuti akatulukire, anthu aja anapezapo pamalo paja patsekedwa. Ndi anapanga chiganizo zobola malo ena kuti atulukire, poti sangathenso kubwerera ku Rustenburg. Nthawi imeneyi anali ku Mpumalanga. Ndi anayamba kukumba bwenji loti atulukire. Akumba chonchija chingodi chija chinagumuka, ndipo onse anafera pomwepo. Even mwana uja anafera pomwepo. Ndramaso sanayilaweko, even land sanayilaweko, sanayigwireko. Wafa ndi ntchito yake yoyamba. Ntchito yoyamba ndikumafaso. Ndi akuluakulu anthu akabwera kukuwuzani za ntchitoyo muzifufuza chonde. Ntchito zina zake ndi bwino mangokhala, ndi bwino mangovutika, fa ntchito zina zake ndi za risk kwambiri. Ndi ukakonda kwambiri ndrama kuposa moyo wako, zosalira zake zimakhala zimenezi. Akuluakulu chonde osamangovomera zina zilizonse. Pamene pali moyo pali hope, pamene palibe moyo palibe hope. Bolo kakhala ndi moyo maziwa zoti tsiku lina lake zinthu zizayenda. Koma kakhala zoti wafa, umakhala wafa, palibenso hope pamenepo. Ndi akuluakulu koma akhala osamala chonde akuluakulu. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Ndi akuluakulu osayiwala kupanga subscribe, komanso pansi pa video apa pali mawu olemba thanks ngati mufuna muligereko kandrama ka cold drink olo kansima pa lunch muziwa kale mungathe kudina pamenepo polemba thanks ipo kuti muligereko kena kake. Zikomo.